Оха вашас хеттарх, ва Ӏалайкум салам, нагахь санна диканиг де олуш, шайн догӀмашкахь дицлуш бу нахана Ӏазап хуьлуш хилча, тӀаккха ахь цхьа дика, нахе дика де ала йиш яц ахь, хьо цунца Ӏамал еш вацахь аьлла. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Оцу хьокъехь хӀинца Ӏеламнаха жоп делла. Цхьаццанхьа аяташ ду Къуръан чу даьхкина: «أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم». Нахе диканиг де олуш ду шу, шайн догӀмашкахь дицлуш ду шу. «أفلا تعقلون», шу ойла еш дан дац тӀаккха. Юха вукху аятехь: «كبر مقتا عند الله أن، يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون». ХӀай ийман диллина болу нах, аша хӀунда дуьйцу шаьш деш доцург? «كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون». Ма ца деза-кх АллахӀа, ма дегаза хета-кх аша шаьш деш доцург дуьйцучу хенахь. ТӀаккха и аяташ ахьа Ӏамал еш доцург нахе де алар нийса ца хуьлу-кх тӀаккха оцу аяташца доьзча. Вукху аятехь пайхамарс бо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغوا عني ولو آية». ДӀакхачийта соьгара цхьа аят бен дацахь. ТӀаккха Къуръан чохь: «يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», бийцам бу-кх уьш, нахе диканиг де олура цара, нахе вониг ма де олура цара. ТӀаккха пайхамарс а бо: «لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر». Шу хиларне а хир ма ду диканиг де олуш, вониг ма де олуш. ТӀаккха диканиг де алар, вониг ма де алар важиб хилча, шарӀо де бохуш хилча. ТӀаккха вукху аяташкахь ахь деш дерг, ахь деш доцург хьан ала йиш ца хилча, ткъа муха кхета веза цигахь? Аьлла, Ӏеламнаха оцунна жоп делла. Дуьххьара, важиб долу хӀума дуй, важиб долу хӀума. Дика хӀун ду цигахь, дӀаала деза, дӀаала ца деза аьлча. Ӏеламнаха уггар дика дерг-м ахь Ӏамал еш дӀаала, иза дика дерг ду. ШолгӀа, хьайга хьо Ӏамал еш вац хьо, ахь дӀа муьлха дог ду, ахь дӀаала дезарг, ахь дӀаала ца дезарг аьлча. Важиб долу хӀума дуй, важиб долу хӀума. Иза дӀаала дезаш ду ахь. Важиб долу хӀума, хӀунда аьлча, цунна динехь цунна довза дезаш долу хӀума. Ахь хьо и деш вацахь, и стаг кӀелхьарваккха везаш ма вуй ахь. Цундела важиб долу хӀума, ламаз дан дезаш, ламаз де алар, марха кхаба алар, зина ма де алар, важа ма де алар, хьарам долу хӀума, важиб долу хӀума, хьарам долу хӀума, эцу меттехь дӀаала дезаш ду ахь, хьо цунца Ӏамал еш вацахь. Амма цигахь, вукху аяташкахь деанарг хӀун ду? Цхьа дика Ӏамал шега хуьлийла, дика дерг хуьлийла, нахана билгалдеш, ша и Ӏамал цунна еш ца хилар цунна, иза цо хьарч, цо иза болх ирча хилар гойтуш деана ду бах цигахь. ДӀа ца олуш Ӏан везаш вац боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, дӀа ца аьлча хӀун хуьлу, и Ӏамал ца ярна къа хуьлу хьуна. И нахе дӀа ца аларна шозза къа хуьлу хьуна бах. Амма дуьххьарчу меттехь хӀун хуьлу хьуна, Ӏамал ца ярна хьуна АллахӀ бекхам беш бац. ДӀа ца аларна хьуна бекхам беш бац. Ӏамал ца ярна беш бу хьуна бекхам. Цундела ахьа дӀа ца деза бохург дац и бах Ӏеламнаха. Цигахь лууш дерг хӀун ду, ахьа Ӏамал ца йича хьуна цунах хуьлуш долу къа, хьуна хуьлуш болу бекхам бу цигахь аяташкахь билгалдинарг бах. Хьо дӀа ма ала бохург дац и боху. ДӀа ала, ахьа дӀа олучунна Ӏамал е бохург ду и бах. Кхийтарий? Цундела дӀа ца олуш Ӏан мегар дац. ДӀаала деза. Хьо и Ӏамал еш вацахь. Амма ахь Ӏамал ца йой хьуна, иза АллахӀана хьуна и дезаш дац хьуна. АллахӀана дегаза хета хьуна ахь Ӏамал ца ечу хенахь. Хьуна ахь Ӏилма а долуш, Ӏилманца Ӏамал ца ечу хенахь. Хьо жуьгташех тара ма ло. Жуьгташ хӀун ду? Царна дойуш хилла. Ӏилма ду цаьргахь, Ӏилманца Ӏамал еш бац уьш. Амма жӀар дин тӀехь беллачара, уьш тилбелла бу, уьш нийса долу Ӏилман тӀе нисбелла а бац. Нийсо йовза ца йовза царна. Нийсо йовзан, нийсонна тӀе дӀаверзар и чӀогӀа кхераме хӀума ду. АллахӀ уггар ирча шина хӀуманах тардина-кх, шен Ӏилманца Ӏамал еш болчеран масал. Цхьана масалехь вирах тарбина уьш, вукху масалехь жӀаьлех тарбелла уьш. Вирах, مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Шайн тӀе Таврат доцийна, ткъа Тавратца царна Ӏамал ца йина болчеран масал муха ду аьлла, шайн букъа тӀехь тӀе жайнаш доьттина дӀадоьдуш долу вир муха дара? Оцу виро цхьа а пайда ца оьцу-кх шайн букъа тӀехь хьош долу жайнаш. Иштта цхьа а пайда ца оьцу цара шайн Ӏилманах. Иштта бу уьш бах. Вукху аятехь مثله كمثل الكلب, жӀаьлех тера ду цу масал аьлла цо. إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Хьо ахь човхича а мотт арабоккхий садоӀу цо, Ӏаддича а мотт арабоккхий садоӀу цо. Иштта ду шен Ӏилманца Ӏамал еш волчу стеган масал аьлла. Лекха волчу АллахӀа Ӏилма а лойла вайна, Ӏилманца Ӏамал яр а лойла вайна.